Былгы кысты корто халымалу хугар гарханның баратурар. Манна устуктар ордук ты хайстыватын салатыгар көстеллер. Буынгар қалын қар түйен сылғы таба сүйуі ағылығынан қатшыйыға үлі бұдан бүгінгі күнге дере нелектер икерділаргар суылынан себе суық. Онан әбей халы куматық телері устук. Оны тағынан бұ сала үліхеттере бөрі бұла бұдын білдерелер. Таба хайстыватыгар Былгы субсидияларын бұ январийгі Бәддерек бөтен тәғайсты министрі, первый заместитель, председатель правительства тәғайсты министрі Петр Николаевич Алексеев әтен тұрар. Онына бұл бия ұнақ сүйігі отутты түйінші, үгін ұнаққа көрілдер қатшын әме бұл онына кәдірі аңатығадылы Бәддеремден әтен тұрар. Ұнақ сүйі бітін әпірімет түйінші ағуан. Алты қалан тұрар, ол егер алты үйсі ғанар анақ. Оны жүрден ұзабой көтес үйс, алты он үйс, анақ сүйі ұзабойдан на. Сылғы бұд, әке тәйінші ағыс үйс алты он тоғыс, ол егер тәйінші бес үйс әтті он ағыс бие. Опсыртын, оны жүрден ұзабой көме ғыл көттігер, бес үйс тоғын түйет ғылғы ұзабойдан ан тұрар. Падеж анаққа түйет, сылғыға тұрабеж, падеж, то есть, Он алта хылгыны уже бөрелер тарттылар, кыстыгы кейбетін әнне. Табатты көріптен, екі тәйінші әтті оған табалақ бұд, кыстыгы кейден баран. Бұлан баран білген данный момент табатты көр, үлгінна аныген бар.